sālei. Ishi chon last Sunday chi book akha kaji series chi kashunglaga chon Sunday chi First Corinthians chi katamngarok kajina. Chieina First Corinthians chi ithumbingna Acts chapter 8, 18 chili yanglaga Paulna chili vālaga ministry akha sā kachāng thāda chishat shuka. A saiphunglaga chili zingkum phangā shuwui thili aramwui maramli khalowui shimkhur eina, chieina ashiwui presentation khani kathumwui eina, chieina ashina letter kapi kharā, chieina ashiwui manglā ringwui condition va chi Paulna phaptālaga chili ngahānkakāwui letter na. Kala matailāk eina chiwui alung chili, ashili city wui background chila khayang tharan, chikathā apamli rarkasanga Vareshi ning kachot kachungkha lei, kasui kachungkha lei, chiwui ngachaili katharwui mirinli ringki chiwui kasak kaji hi athumli challenge kaphā akha sāi. Kha Paulna chithā sālala sakte machipaimara, city wui context lila, nathum ning ngasāda ringra, makharingbing chila, even disciplinary action hi nathum khuiki kaji chi ana saklāk eina hāngmilaga, kasak kazāwui apongli, gift shi kajinwui apongli, apong ngatei ngateidali ana First Corinthians chi kapimi kajina. Chieina First Corinthians hi kapihaiphunglaga chiwui maram chili otshot kharā shokmi kaji. Chipa hi aja ithumna Second Corinthians hili tamngarumakha, ithumna chili katheisangngamra. Hiwui alungli khi rāshokla jiakha, hili Luke na Acts kakapili hiwui account hi katonga masangmimana. Kha Second Corinthians hi zang hili ithumna khayang tharan, ithumna hiwui inference pa eina theikakhui pa chiya, matailāk kahai otshot khani rāshokhaili. Chi chapter 2 kha, chapter 7 kha, chapter 13 kha, kala chapter 12 wui part chili kapā chitharan, Paul hina hithāda, hi letter hi kapikahaiwui thili, Ephesus wui eina Corinth hili a quick visit, thaklāk eina akha visit a sālui. Chiwui visit chi ana hāngda a painful visit da hānga. Ngasheilāk kahai, ningchotlāk kahai visit na da hānga. Chieina kashak visit sālaga Bible chi khayang tharan awui visit a sāsina awui kaphaning chi, ana sākhuingai masākhuirar thai, ana hanungluilaga, ana letter akha kapiluishit. Laga chiwui letter chili a sorrowful letter chi. Chila kakhananga letter. Maramva chiwui letter chili ana tui chi shimda ngapetda makapi. Ana tui chi marallāk eina, khālāk eina kapi chi. Chiwui tui chi letter chi ana kapivāhailaga, awui ningli ningai khamā akha rāpai. Ya, iwui chila khamarna awui dei, ina hānghai tui chi church wui mibingna kathāda receive sākhala zang kaji chi, awui ninglila ana chukmajāluishitlaga maringkaphā akha rāpaihaowa. Chieina Titus li ana Corinth li chiho vālaga, cho vāyanglu cho church wui mibing chi kathāda leikhala, a sampang yanglu da chiho vāhai. Laga ara chi chiho vāhailaga Titus pa hina chili vālaga, arama ana arui hanungli Troas li hanungli chi Macedonia wui eina Troas li ungzangra kajipa hi expect sālaga, ana expect katā atam chili thaklāk eina mungthungthu, kala shokda khalei otshot eina ana kapikahai letter chi kathānikhala chiwui malung kharing chi awui vang kachotna haoda, ana Troas li pao hāshokkhavai shongfa chi somihailala, pao hāshok chi thāda katathailaga, ana Macedonia li khavāmeilaga vāngarai. Chili Titus ungrāsai. Chieina Titus na ungrāsai, ana chili khaksui kakhui, ringphālāk eina khangavengwui khaksui kakhui akha pa chi, ana ning kharikda khalei apong chili, achung church member bing china problem masāngasakla, chakshida react sālaga rebel masāla, positive sālāk eina ngahānkakhui, ngahānkakāwui pao chi kachungkha samphanglaga, matailāk eina, Vareshi ngachāli acham aram makakashunga, rebellious sālaga, chakashili kathānna mikahai khana, ning ngateikhuilaga rebel sālaga hanung kajipa chi, chi kashā tharan awui ningli ringphālāk hao. Kha chimang machila chiwui alungli mikahai khala aruila, Paul hili chipatlāk eina, a khipāda, awui credential khi leida, ali Jerusalem eina letter kapisangmila, azak eina yangakha khikha maning, ngalemli rāakha khikha mashok, letter naowa hiyākha ritlaga maral eina kapi khani, Paul khipākhala, awui authority kaliwuila, da challenge kasā, mikahai khala chiwui apam chili pamfuda khalei. Chili ana super apostle sāda, apostle la super khamathā tui maningmana kachangkhat pao negative na. Hi Bible bing hili false prophet dala ana thei. Hibing hiya khameowui azang aram thāda, alungli kathar khamashung maleilaga, kazingraowui ara eina atungli sāmathākhuilaga kazatabingne da Paulna chili kahāng. Kala matailāk eina letter hi ana Macedonia wui eina yaowui reply chi sakphanghai tharan kapivā kajine. Chivang letter hili ithumna khayang tharan matailāk eina 1 eina 7 hili ya, akhalattawui personal dealing wui maramli ana hāngshokda khalei. Kala chiwui thili 8 eina 9 va hiya khamiwui apongli collection chi makuprangthu kajida chiwui maramli ana detail eina kahāngluishit. Chieina 10 wui eina atung kashung hili akhalattawui apostleship chili ana defend sā. Ana pao hāshok hili awui mashun chiwui vang ana khangak khanganing. Paulwui letter kapikahai kachungwui ngachaili, Paulwui kachangkhat kapi kashok tharan awui personal, emotional feeling li touch sākasā chi Second Corinthians hi akha. Letter khangatei kapā tharan Paulwui ningli khi leikhala kajipa chi ithum mathei masamphangrar. Kha hipa hi awui ningli zangsāsi. Mikumo akha sāda awui ningli ana feel sā chi, kala akhalatta kathāda phaningkhala kajipa chi. Ana mahāngkhangai tui hili kachungkha hāngshoklaga ana Varivarāwui kaphaning maningkho tui hi dala hāng. Thangkhamei tuila maningmakho hiya, mangkhamā tuikho dala hāng. Kha thālala, yangakha ana kahāng chi, kha ina hāngda khalei hi Varivarāwui kaphaningne da iwui ningtongna mahānglala, ina kahāng hi khayonva akhala maleimakho. Ina hāngda khalei hi situation ina compel kasākho. Ina matuida khalei hi nathumwui phap katā, kala mibing chiwui phap katā chili ili mahāngngailākla hāngkhangasakko, maramva hi tharkhami kajili darkar leidalei. Iwui pao hāngkashok hili hikathā hina mahapkhano ngasakngaimana. Chivang iwui tukningli khalei chi, kala i khipākhala kajipa chila, ina hāngkashok tharan langkaso thākha, kateokha khāngmihaolu thaoda. Maramva nathumva, ina Jishu Khristali ana ili phok, thāda mathinglai hāng. Ina Jishu Khristali thāda mi akhali makhāmkahai, virgin akhali khāmkahai, thāda khāmmihai nathumli kachang. I promise you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him. Kha nathum kathā, Jishuli ina khāmmihailaga, nathumwui ning chi thāda yuiyung yuivā kaji thāda. Aja super apostle bing hina, aja khanguiya prophet bing hina rālaga, Jishu khangatei rākahāng tharan, gospel khangatei rākahāng tharan, nathumwui ning chi nganuklaga makheida khalei, laga athumna hāngda khalei tui hina nathumli effect sāda leidei, nali impact leida leidei, nawui shitkasangli lei. Phākazaklu, 13 wui akatang chongchang, 13 chili, chapter 13 li, hey, nawui wuklung kapeolu, nawui shitkasangli leikhala chi phāyanglu. Paulna awui mirinli ana hāngtāda khalei hi, athang hāngtāda pāshokmikahai 11 wui kapā hi, matailāk eina awui suffering hi, chapter 4 kha, chapter 6 kha, chapter 11 hi pākha, awui suffering wui apongli kachungkha hāngmida lei. Kha hipa hili ana kahāngva chi cho, ili kateokha chimihaolu, athang ishi Bible pāmimina mathālāk eina Tangkhul tui eina pāshokmihai. Ina zang masāngai sālala langkasowui apongli kateo sāhaokane. Maramva nathumli chakkashi shong mina thanvālala, khanguiya tamchitheilala, nali exploit sālaga, nawui eina tongkhuikhavai nali tanarngasak sālala, nawui amaili kaphelala, nathumva chili khānglaga chimi kaji chi, iva masākharar chi khayaknai. Kathālala, ili kachimilu, ina hāngke. Khamathā maningde, ana khāngmida chimida khalei chi kaphāli hāngda khalei maning. China matheingaimala. Vareshi akha sāda ana kahāng chi kapik kajina matheingaimala. Ngui chi matheingaimala. Khanguiya apong eina nali rāshirenlaga, nali influence rākasā tharan, nana hāngkaphā sāda, kahāng khanganā sāda, nawui atam, nawui mirin chili yield sālaga, shimān ngasakta khalei kaji hiya, i chi marar chida vaishilāk eina va shaplāk kayāng kaji. Kashap chi chi, Corinth naolang shokpai mane. Nguihaine, machithāranmane. Chakkashi chili, nana chakkashili mangarumranmane. Khanguili mangarumranmane kajina va tuipa. Laga azingli, ana hāngtāda khalei, athum chi Hebrew naone jila, Ila Hebrewnaona kho, i avai kashi. Israelnaona jila, ila Israelnao kho. Abrahamwui tharāla, ila Abrahamwui tharā kho, Jishuwui thikasāna jila. Hili ana, "I am out of my mind to talk like this." Chang ning makazangnao thāda matuida khaleina. Kha Jishuwui thikasāna jila, ali langmeikharda ina chotmeilaga thishur kachang jite. Ili Jihudinaona thumrāda chiko chiko shina thing eina phangā shina phite. Occasion phangāli khangaphit chi, 39 times, 39 times khangaphit chi. Mari eina khangaphit hi khani shina. Lunggui eina thamlaga thihaira da, ngaveili khuishokda mathilaga ringung kachina. Ye tara jahaz kailaga kathum si zanghai, ngayā ngashun, tara lungli maphāzāla kakhum eina kapamna. Iwui mirin hi city li yangkashi lei, village li yangkashi lei, alungli ayarli leikashi lei, pagans miwuili lang yangkashi lei, Jihudinaoli yangkashi lei. Thāda pessimistic sālāk eina, negative sālāk eina yanglu jiakha, Paulna iwui mirinli ringkaphā khi leikhala? Ili leikashi khipā leikhala? Ili yangkakharingbing mangna kachi tākam eina hānglaga athumli theingasakngai pava. Ina hithāda sāda khalei, khāngda khalei hi ina langsovai maningmana kha, mahāngmada masāpaithumada. Matailāk eina ali phenwui aponglila, a hi khipāwui certificate singlaga pao hāshokta. Hipa ya tolop makazā missionary na jiya. Tolop makazā. Achon First Corinthians lila ana mention sāi. Kha Second Corinthians hili matailāk eina khamiwui apong hili Jerusalem avawui church na ringshihaoda, khangatei athumwui thāda daughter churches bing chila khangashai chili, Corinthian hila commitment khami khareli chang chi, contribution la haophok hailaga, kum khareli hānghai phunglaga, collection pa chi thaklāk eina masāramda, aruila mangasairamda. Paulna kahāngva, i kharā atamli, ina naramwui maramli kachungkhava hānghaira kho, laga Macedonian bing hi naramwui testimony chi sā chieina excite sāna haoda, athumva khamiwui apongli ringshimeikap kaji thili, chungmeikapta mi, athum khalatta Varivarali chikat hailaga, mingai reoreona compare masāngarokla, ning katongwuili chikatlaga, chiwui gift chi Jerusalemli khuiu kisi. Kha nashiya hānghai phunglaga, miphokhai phunglaga, kakazip mapeiram kho. Chiwuivang ithum kharā tharan, chimkha collectors kharā tharan, ina Corinthian wui maramli kahāng hi sollaga kahāngna da matāngasakalo. Paulna Corinthian wui maramli hānglaga ithumli katong khami hi mashunglāka chi ngasaklo. Nathumwui maramli ina kachungkha hāngngai kho, kachiwui apong hilila ana hāngrālaga athumli khi hāngkhala jiakha, nathumli khalem eina pao hāshok khavaiwui vang Macedonian bingna ili support sāi jida jikha. Chiwui vang ina i teonaola, i tolop mazā kaji eina kachangkhat pao hāshok maningthula, i samphangran chi nathumna mamikhavai, nawui burden chi ina ngaveng ngasak kaji vang eina, mibingna phenphālaga kahāngli shitsanglaga, iya kateowa apostle na, Varivarana hokakhui maningmana, Jerusalemwui recommendation mazangmana chi nathumna phenda khaleila. I aruila recommendation darkar sāla jina ana first part li kahāngva. Khipāwui recommendation darkar sādo? Na iwui recommendation maningmala, jida Paulna. Na chi iwui letter kharinga letter maningmala? Jishuna kapilaga khami letter chi nana sai. Mina nali pāda khaleina, kaji pā chi. Ithumna chapter 2 shong eina pākā kahaophok shong chi thei, ngashun sā. Aja ithumli Jishu Khristana hokhuihailaga, mavareshi kachungkha hi Bible mapākhavai, Bible chi malungvāt khavai. Kha mavareshi kachungkhana nali pā, ili pā. Laga nawui kharing eina Bible tui hi zākha mazā, Jishuwui tamchithei eina zākha mazā. Na hi ngalungguili kapisanglaga kathi letter pā chi maningla, manglā eina wuklungli kapisanghaiya, mi katongana pākapai letter chi Corinthian naobing nathumbingna, Tangkhul church Delhi li pamda khaleiya, hili rākāda khalei college kakābing hili, Hindu ngasotnaobingna pā kaji, nawui mirin kacham maram, chānhān lāhān, sanvai chonvai, kashak kazā hi yanglaga, lairik kapā thāda pā kaji. Office li pamda khaleibingli, ngasotnaobing colleague bingna chithāda pā. University li ojā kasābingli, awui colleague bingna chithāda pā. Ithum tangtangli shimphara pamda khaleili chang, Hindu naobingna, Muslim naobingna yanglaga, kachikathā mirin khala da, Jishu Khrista zangkahai manglāna thānlaga ringda khalei, kathāda manifest sālaga pa chi, pāda khaleina. Ithum aja kum athum ngalā kum tangda da iwui mirinli, iwui ngasotnaoli, iwui mirinli pāngasaklaga, iwui khangayangna mirin Jishuli kazanga, pangshap khaleiya, khayuiya mirin hi, mathinglāk eina pākhuingasaklaga, alila, ina Varivarāli khuira kaji hiya, kateowa challenge maningmate, commitment maningmate. Kha ithum hi, chiwui ning phaning chi maphaningi mana. Ajakum ithum aya khani kathumna panhaira. Khamiwui apongli, Varivarāwui mangāli sokhami chi pokhuilāklaga, ning ngasarda okathui lungli, leiman makazanga church maringphānāmala. Leiman zangki chiwuili katatta, kapai katatta, kashai katatta sāla, khavai katatta sāla, luxurious sāda extravagant kasā chi kathāda ithum katattalaga, khamathā stewardship chi leilaga, ithum mirinli mina yangrālaga ringkashinaona chi sālala, leiman makazang mibingna da, khayāshipaiya mibing chi maokthuipai, makasāpaira ithum hi. Teolāk kahai challenge maningmate ajakum hi. Laga Varivarāna nali somiakha, nali somiakha, hili leida khalei Macedonia wui church na, awui ningshimeikap kaji atamli. Aja Monday wui eina Thursday ithum Bangalore li chotdangwui hapta chili, All India wui religious wui kathān katonga rālaga, ithum sāmati 50 chili kathumdang kachip kaji. Chili kashāngnao kathum, chieina church akha, chieina individuals akha khanina, AC wui expenditure chi cover sākhami chi crore 1 lakh 10. Apong akha shimānlāk kaji. Kha hiwui kharing hi important sāphalunga jihaokada, hiwui kakathong kharā sā. Athum mati phangāna crore 1 lakh 10 hi ning khamakhei maleilākla ningtongda ithumli sponsor sā. Imangwui expenditure asina cover sākhami chi 3000 rā kathā tā. Iwui flight wui eina hotel khamathāli haimi, kashak kazā katonga cover sāsā. Laga matailāk eina chiwui kazip chili ithumwui ningkachāng rāngachekda khaleiwui kharingna organize sāki jiya. India wui ngalei hi Vareshi haokaphok apostle hili ungthi kazang haokaphokli zangda. Kala hili British bingna mungda leilaga independent masamphangranglaga, leikasāwui atamwui Vareshi eina aja independent samphanghaiwui athingli, ithum secular country akha sāda ringkharāwui alungli Vareshi population hi ajana teomei chi. Chieina organizers bing ningrinpa, ithumwui differences kachungkha leisālala, ithum katonga thāda united effort chi milaga seihā sārumsa, pao hāshokrumsa. Kachina church akha sāhaosa, denomination sāshimānhaosa kajipa chi, khipākha mahāng, marar. Kha nawui khalei pam chili pamlaga seihā kasā church sālu. India li church lakh 3 lāngda lei khalei da khalei hina, katonga hina, thāda pānglan shokchinglaga, pāngchinglaga seihā sāni kaja. Mi aruivana church aruivana area adopt sālaga, seihā sāmilaga, evangelist mati phangā, mati phangā mang ithumna cover sālaga, thāda lakh 300 rāwui missionary shokra sāki kajinava. Makathei makashāva maning, kha mathot marok leishilaga, chiwui alungli matailāk eina aja hi Mizoramwui Presbyterian pa chi, ashiwui structure eina ishiwui structure ngatei. Athumva centralize sālaga, katonga hi center na control sāsā. Nawui tithes, nawui thanksgiving, katonga income chi, chiwui morungli hili Paite pa chi hi leida khalei hi, Paite church, Dwarka li khalei hi, ashiwui budget chi ishiwuili chungmei church akha yawui pa chi ningsoda. Ashila lakh 1, I mean, crore 1 lakh 40 lāk eina budget sālaga, ashina ngasai kakhui hi Churachandpur li crore 1 chi honghaowa. Lakh 40 china ashina hili manage sā. Kaja athumwui system structure pa, ithumwui advantage kachungkha lei, athumwui disadvantage, athumna advantage sākhamei la leida lei. Kachipana khamtai maningla, ina Mizoramwui hāngda khalei pa, ashina hili Presbyterian pa china, ashiwui example akha sāda khuikharā chi. Pāngsum, avangarāna zat thamangka thang kachida pāngsum akha khuilaga sang sang kachi mang chiwui income china. Khareli 1932 wui eina haophoklaga kayākha sākhala jiakha, aja atamli athum katonga chi kharup akha crore shākha kahai chi. Message khangatei kachungkhana mili mamatuila, thāda pāngsum akha eina state akhawui shitkasang leida khaleiya bing chiwui pāngsum china crore shākha kahai chi mi katongawui ningli zangda chithāi. Laga chili ashiwui secretary na kahāngpana, athum Mizoramnaobing shitkasangbing china kahāngpava, ithum thangkachida chākhavai leiakha, khiwuivang eina thangkachida mikhavai maleiranmakhala? Ngazin ngathor kachida kashak kazā zākhavai leiakha, ngathor ngazin kachida Varivarālila pāngsumlaga miran leiphalunga. Thangkachida hotel li vāzāshap akha, ithum chiwui eina kateonao khuishokpai. Thangkachida ngasotnao lumlaolaga, thāda sā kg khanina shapki kaji, aja kapenda sāhaosa malim haksida, tharuk shaida leiakha, chiwui eina kateokha katattāpai khui, chānjam leithā. Ithumwui church wui alunglila, aja Corinthnaobingna Paulna kakapi atam hili, nawui kashāng atamli Varivarāli mira da maphaningalu. Nawui khalei atamli Varivarāli mira da maphaningalu. Makhalei atamli phāzālaga, ngavailaga, pharāshoklaga leida khaleibingna Varivarāli mamirarkha, khalei atamli zālaga, manglaga, kachichāwui kharing kharak hotnālaga mishapra kaji chiya sakmeikhare. Aja kachichāwui khalei apam hili, Varivarāna somikahaiwui lungli, nana nawui chotmeikap kaji atam hili, chungmeikap thāda khami kaji thina rākha, nawui ningna Varivarāli leikashiwui ning katong chi kaji thina. Kala khamiwui measure pa chiya, amount chimang eina mayangmara. Nawui ning, kha Corinthnaobing, hili Corinthnaobing Paulna kahāngva, Macedonianaobing mazang mamiranglaga, akhalatta hankhut pamli chikat haoka. Laga chikat kahai mirin hili Varivarāna khami resources bing chi ngayarkhuilaga Varivarāli mikho. Ithumla ithumna chikatda khalei hi seihā sak eina chikatla. Marakhali church program hina chunghao. Kala kathānbingna chungchulaga hi sāngai kaji tharan, ithum kachungvang burden thāda rākachungvai. Ningli malungvāt khangai eina thāda rāpailaga hennai, chungnai, ngasainai. Kha ina hāngngai, na munlaina khayang tharan, ishiwui church wui alunglila hithāda ning kharak hi miching kachibingna pamda mashok. Pamda makhamibingwui eina ning rākmei sai ni yangakha. Ishiwui otshot kachivali khamibing hi miching kachi chang shokmang kachi chang kachi. Kha ishiwui chākhumwui camp kathāwuiva committee bingna sātheilāk eina thāda mashungbingla tap sāvāsālaga ishiwui camp vang thāda lakh tharuk shini raise sākhui chiya kapai maningmana. Kha chithāda ithum sākathui katheiwui vang mang eina ithumna raise sāmang maningla, kha nana nawui shimkhurna Varivarāli commitment khamiwui vang, Varivarāna nana sokhami chi shānkhuilaga, nana ina ningtonglāk eina leishilāk eina mikhangaiwui chāngli mataikahai chiya, kayākha ringphāra do. Na aja khaksuida lei, thoda lei, lumda lei, ngayinkhavai pharāmida lei. Aja Varivarāwui sharuk mikhavai maleimala? Mangayimahaida, kachinava hiwui tui pa. Chieina Paulna hithāda athumbing chili challenge sālaga hāngda chiya, chi ina tolop machāmara da makachā hi, i khamasaiva shizālaga khaleiva maningmako. Kha nathumwui attitude chili mi kaikhana bichar sālaga, hai, awui hiya pao hakshok ithum burden nei chingasakki shipaliya, i khumlaga zatthuihaolaga na ningkahai, kathālala hiwui mibing hina ili katommihaoda nathumna khalem eina samphang kashi shi. Aja Tangkhul church Delhi li leida khaleibing hili Paulna Corinthian li kakapi thāda letter hi kapini kachang, awui ringkaphāwui alungli, zingkum hiwui alungli phaningkhuilaga ning ngateikhuikahai kayākhana ali katomkar do. Ya, nawui vang eina i ringphālāka. Na mapung maphāmana, perfect masāmana. Kha iwui tui hi, letter hi shālaga nana ning ngateilaga positive sālāk eina hankhok hi, ya, i ringkaphāwui khaksui khaksui kaji hi nawui eina mashokra da Paul, nashi shimkhur eina mashokra. Ithum kaikhava chikathā apong chili mashungda mazatlala, Varivarāwui eina tamchitheilala, kala Varivarāwui tui chi tamchitheida khaleibingli ithum rebel sākhangai, malungvātkhangai, chi Varivarāwui ningyāng khaung maningmana. Kha Varivarāwui akhon chi shālaga hithāda phaningkakhui kaji hi Varivarāwui ningyāng khaungna. Kala phaningkakhuiwui lung chili, ithum chi phaningkakhui mangli matamla, otsak eina ithumwui mirin hi Varivarali sheba kasā kayākha darkar sāda. Kala aja Paul akhalattawui mirin chi mahāngngailākla hāngmashokwui lungli, ana zatda khalei, khāngda khalei, athang ina Goa-wui pastor wui khaniwui kahāng thāda, Paul chi khuirāluiakha anila zangrumlaga ithum katong hi ara azingli leithui zang kashite. Aja nawui shimkhurna, iwui shimkhurna, Varivarawui mangāli sheba kasāwui vang eina, mayarnao kayākhana nana Bible kahāng vang, nali kayākhana kaphihaira do? Nali kayākhana ojāna nali chiwui vang eina teolāk eina mark mihaira do? Nali kayākhana mangayurluimara da makhangayur leizang do? Ithumwui mirinli paokaphā chi hāngkashokwui vang eina, hina priority nei kaji vang kapi katat tākahai kayākha lei do? Seihā kasā vang eina kapi katat tāwui chi kayākha lei do? Kachāng akhawui lungli ina shaingailāk kahai chi pao hāngkashokwui vang eina kashai katat tāwui chi kayākha lei do? Chānjamne. Varivarana nali kathāda kasatmilaga phaningkhui ngasak do? Ithum aja okathui okthuida leilakha, Varivarana ithumli mamangmung ngasakngai, mamalai ngasakngai pa chiya, akachangwui akachang hi awui paokaphā hi ko, awui paokaphā hi. Khangatei katong hi nana mapāngailala pāphungra, machihongailala chihophungra. Kha taiki kaji, okathui mangli maningla zingram vāshungki kaji, nawui manglā, iwui manglā hi maningmala, ngasotnaowui khangateiwui manglā hi maningmala. Chiwui eina Paulna athumbingli khanaowa chili hi hāngla jiakha, "This will be my third visit to you." Ina rākahai chitharan, nathumwui mathālāk kahai testimony chi mathālāk eina establish sākazak haisāngai. Kaphen leikha khamathā testimony khani kathum leilakha phenlu. Matui phāphā machipaimara. Na khalatta defend kasāla mashunglāk eina defend sāra. Chiwui vang eina na chukmajālu. Nali kachangkhat faith leikha maleikhala kaji pa hi. Ina absent kasāli kakapi hi, ina kharā tharan chithālāka ko. Warning ni chi. Machālākla. Makhalei atamli hithā kaphaning lei, khi masā kachangkhatla. Ana kahāng chi kachangkhatla. Mikumo standard eina kahāng maningakha manglāwui pangshap einana. Chieina chapter li ana kahāng, bing hili mangāli ana kahāng pava, athumwui pao hāngshok chiya pangshap eina chi. Ava thāda trained speaker maningmana kaji chi ana shengai ni hāng. Kha Manglā Katharawui pangshap eina, chiwui miracles kachungkha, power kachungkha eina ngasolaga, ithumbingna stronghold li khangamu kaji mikumo thāda mangamumana, Manglāwui pangshap eina hikathā mili captive chikatnar kahai thāda khuilaga, kahāng khanganā manglā onngasaka. Nawui mirinli, nashāvāna, naramna, strict sālāk kahai rule impose sālaga, nali khamathā mirin ringkhavai vang control sāi sālāk. Fine tākachak shimei, shaokachak shimei, action khuikachak shimei jida ithum. Paulna kahāng pava, mi akhawui wuklungli captive sāda, tukkhuilaga narhai sālaga, kahāng khanganāwui pheichingwui khuikhung hi khiwui pangshap khala jida kahāng. Aja imposters bing, false apostles bing, manglāwui pangshap maleilākla, phasāwui shong eina ngayātlaga ngaphatlaga, achon nangli kahāng chi, Corinth hiya, sports li leishilāk kahaiya, debate li leishilāk kahaiya apam, hikathāwui influence Vareshibinglila. Nawui matui kathei, iwui matui kathei, hāng kathei, mili kashot kathei, spread sā kathei, michangkhom kathei. Chieina kachang sāda theishila. Nawui lungli, nawui church wui lungli, nathum kayākhana Varivarāwui leikashi pangshap chieina manglā chili tukkhuilaga, Varivarāwui leikashiwui lungli narkahai thāda, leikashiwui kahāng khanganāwui apongli zatngasakshap khala, kachangkhatwui pangshap chi chili lei jida hāngda khaleipa. Leikashiyabing, nawuili khikha maleimana ko, iwuili khikha maleimana. Nana ina zingkum hili Varivarāli surrender sālaga, iniwui mirin hili Varivarāwui leikashi chili rule ngasaklaga, awui Manglā Katharawui pangshap chieina, mina chukmajālaga mawushitlāk sālala, Varivarāli khangachee pāngasakla lungli pangshap leilāk eina kharing chitharan, nawui mirinwui influence pa china, Varivarana ngachonmi lungli nawui ngasotnaobing china chikathāwui mirin chi ungkharing chitharan, aja Varivarana hili city li church haikhamiwui purpose chi, athei kachungkha khamathei hatkakhuiwui achak chi theiki kaji kho. Chiwui vang eina aja hili rāda khalei ithum katongana thāda ishi serious chi zatmamānda kha kapai china kazang maning. Kha hili ithum khi tamkhuikhala, khi phaningkhuikhala, khi commitment mikhala kaji pa chi important sālāka. Varivarana ithum saikorali somiranu, khipākha ajakum theme hi mamalaisa, khipākha ajakum church li absent la masāsa. Varena mayāmi seihā sāda chungmeikharda rāsa. Khami hila overflow sāranu. Varivarali leikashiwui azak sālaga, ishi pao hākashok manglā hākakhui, mangā makhunlāk eina kachungkha ground kakhui zingkum ngasāngasakranu kaji ithum seihā sāda commitment misa kaji hi ina hāngsangngaina. Varivarana somiserranu.